¿Conoces la jerga Gen Z? Es de locos, bro. Ojalá que no te dé cringe. Practica tu comprensión auditiva en español y fíjate si alguna de estas palabras de jerga te llaman la atención. Hola, soy Ana. Como una Gen Z mayor viviendo en los Estados Unidos, no uso toda la jerga más reciente. Además, la jerga varía muchísimo de un país a otro. Sin embargo, hoy voy a compartir algunas de mis expresiones de jerga favoritas de la generación Z en español. Y otras que no me gustan tanto, pero que son interesantes. Los jóvenes hoy en día usan mucha jerga del inglés, como main character, que describe a alguien que actúa como si fuera el protagonista de todo lo que ocurre. Cringe es igual que en inglés, algo que da vergüenza. Podemos decir que algo da cringe, me da cringe, o simplemente que esto es cringe. De locos. Es especialmente popular en España. Puedes usarlo por sí solo para reaccionar de algo bueno. De locos. Es como decir, it goes crazy, es increíble, excelente. Masivo es similar, algo buenísimo, algo impresionante. Cuando vivía en España, en vez de masivo, oía mucho ¡qué guay! O ¡me mola! Estas expresiones todavía se usan, pero no diría que sean especialmente populares entre la generación Z. Pero me renta, en mi opinión, suena más Gen Z. Significa vale la pena. Puede ser metafórico, como me interesa o tengo ganas de algo. Me renta salir esta noche. O puede ser más literal. La calidad justifica el precio. Hablando de literal, muchos hispanohablantes lo usan actualmente como los anglohablantes, para dar énfasis aunque no sea literal. Si tu amigo te dice, me muero de hambre, puedes responder literal. También encontramos mucho Spanglish en la jerga actual. Basado es como based en inglés. Cuando alguien dice algo controversial, pero lo consideras valiente y cierto, puedes decir basado. No lo uso. Lo ves más en internet que en la vida real. Servir es otro verbo que proviene del inglés. Si alguien se ve muy bien, está sirviendo. Devorar es parecido. Piensa en el significado literal, comer o consumir por completo. Es como el uso coloquial de to eat en inglés. Si alguien lleva ropa increíble o hace una gran interpretación de una canción, puedes decir, ella devoró. Y puedes shippear a personajes de una serie o un libro, apoyar o desear que tengan una relación amorosa. Puedes conjugar todos los verbos adaptados. Nosotros shippeamos a Harry Potter y Hermione. Ahora, uno que yo no uso, PEC. Es un acrónimo un poquito grosero. Por el En TikTok y en otras redes sociales se usa de forma irónica y vulgar para decir que algo te encanta. Esta canción es PEC, pero si lo usara, sería charca. Charca es como básico, con un énfasis en el consumismo. Una charca hace todo lo que está de moda, aunque no sea un gusto sincero. La definición de charca es objeto de controversia en internet. Hay quien dice que la palabra charca es charca. PEC se pronuncia como una palabra, pero cuando los jóvenes dicen NPC, pronuncian cada letra, NPC, o como en inglés, NPC. Viene del mundo de los videojuegos, de los gamers, y significa personaje no jugable. En la jerga se usa para describir a una persona muy predecible que parece no tener opiniones ni gustos propios. Es un insulto común en algunas partes del internet. Entonces, ¿deberías usar la jerga española? Si quieres hacerlo, ¿por qué no? Si eres mayor, ¿alguien va a voltear los ojos? Quizás, pero ¿a quién le importa? Igualmente, podría dar pie a una conversación divertida. Probablemente no sonaría muy natural decir, hey bro, esto es PEC, pero ese tío es un NPC y no está basado para nada. Pero si te gustan algunas de estas palabras y quieres probarlas, yo te digo que adelante. No tengas miedo del cringe. El cringe te hará libre. Y recuerda, estas expresiones coloquiales son populares entre los jóvenes,
pero hay montones de palabras y frases que no mencioné y que también son populares. Solo las aprenderás escuchando mucho español. Así que si quieres seguir practicando el español del mundo real, suscríbete y activa las notificaciones. ¿Cuál es tu jerga favorita de la generación Z en español? Cuéntame en los comentarios y gracias por quedarte hasta el final.